Hi guys, kaon ko ani guys. Umang. Umang ni siya lang. Di man. Unsa ni? Kinason god. Kinason. Luto na nilang lang. Ang tuhili lang kaon. Ando ray. Tuhili Iko ani lang ba? Iko ani lang. Tuhila lang. Na ikaw ra god. Dili ko kabaluan na lang. Na di ka kakaon. Kaon ko lang. Saho, Iyo. Lang kaon ko lang. Iyon ka imo kulab lang. Lab yung mata. Kina lang. Oh, dili makuha man lang. Lang, kuita lang. Dito na. Muna na. Dili man na naaman na ikuan lang. Dili mo kumukuha na lang. Naaman na iyo lang. Saho, di ka saho. Kaon ko lang. Lang ba? Lang, kaon ko lang. Naong ini mananap. Milk lang. Payon. Inom ko milk lang. Ada pagtimpla. Lang. Hoy milk. Lang, ingon kayo mo kulab lang. Lab yung mata. Dili day ko ni mo lab lang di ay. Lang. Dili day ko imo lab lang. Lab. Lang, bunuon ta ka ni lang. Puro bari buno na ng cellphone mo ron. Kataw. Ayaw, di ba? Krong. Daot na lang. Yung katawa lang. Lang, kaon ko ani lang. Hala, Ang saan lang? Berry? Strawberry? Blackberry? Greenberry? Manilang lang. Kana hinog. Yung green berry nilang lang. Kini red berry?